En presencia de todas las personas, de tus familias, de mi familia, de los padres, de los hermanos pastores que se encuentran aquí, quiero entregar a mi hija para que sean felices, formen un hogar, para que el transcurso de la vida lo cuides, lo protejas, en lo bueno, en lo malo, en la pobreza, en la riqueza, para que vivan juntos. Queremos verte feliz. Entonces, te hago una entrega, mi hija, en tus manos desde hoy para adelante. Queremos verte feliz, mi hijo. Aleluya, aleluya. Esos aplausos, que se escuchen, que se escuche. Luego de haber pasado tanto tiempo desde el día en que te conocí en el camioncito de mi tío, a ver, denle fuerte aplauso, hermano. cuando tan solo éramos adolescentes, vi en ti algo especial que no pensé que era cuando te miré a los ojos. Sentí esa chispa que luego de habernos apartado por un buen tiempo y nos volvimos a ver, seguí sintiéndolo hace ya 4 años. Y entendí que era amor y lo que nacía en mi corazón por ti. Mucho tiempo después, hoy, seremos marido y mujer, convirtiéndonos en compañeros de aventura para siempre. Nuestra historia, que tuvo inicios por aquel entonces, ha tenido sus días, sus idas y venidas, pero hoy miro hacia atrás y volvería a decirte que si tardas mucho te espero toda la vida. Sobre todo, miro hacia adelante y la bonita historia que escribiremos no ha hecho más que empezar. En el día de hoy lo sellamos con nuestros corazones y el amor más genuino. Adriana, con esta promesa de amor delante de Dios y de quienes nos acompañan, hago mis votos de amor eternos hacia ti y prometo amarte en todo momento, incondicionalmente y sin importar las circunstancias que puedan venir, en la salud, en la enfermedad, en tiempos de riqueza y de pobreza, en tiempos de siembra y de cosecha, en momentos de risas y tristezas. Prometo respetarte,
honrarte y serte fiel, anteponiendo tu bienestar antes que el mío propio, y haciéndote sentir dichosa por el fruto de este amor cultivado. Amándote como Cristo amó a su iglesia, yo estaré contigo. Estaré siempre a tu lado, impulsando a alcanzar las metas que el Señor tiene para ti, cuidando la semilla de amor que fue plantado en nuestra adolescencia y que hoy sigue creciendo y floreciendo con nueva apariencia. Prometo amar y cuidar el fruto de nuestra unión, los hijos que Dios nos dé, educarlos según su palabra y encaminarlos hacia el propósito que Él ha designado para nosotros como familia. Prometo servir a Dios junto a ti y nunca apartarme de sus caminos, pidiéndole que Él sea el Señor de nuestro hogar y que siempre sea parte de este equipo de 3 que formamos: Dios, tú y yo. Te amo, Adriana, te amo, mi pequeña. Un fuerte aplauso. Gloria a Dios. Creo que un buen comienzo sería recordando nuestras miradas al ir al colegio hace 8 años. Nuestros caminos tomaron diferentes direcciones, sin saber que todos estos años, experiencias y obstáculos, Dios nos acompañaría hasta volvernos a encontrar. Desde que Dios volvió a ponerte en mi camino, no hubo ningún momento que no me hayas hecho sentir una mujer muy especial. Experimentar el perfecto vínculo del amor, el cual es Cristo Jesús junto a ti, es la bendición más alta, más profunda y más grande que tenía. Yo te vi, te miré, te conocí primero como mi hermano en Cristo, quien me ayudó, me aconsejó y también me disciplinó muchas veces. Luego como mi amigo, te he amado como mi novio y continuaré haciéndolo desde este instante como mi esposo. Pero por encima de todo, me estoy comprometiendo a amarte con un amor fundamentado en Cristo. Hoy estoy aquí delante de Dios, de nuestra familia, de nuestros amigos. Quiero prometerte que te amaré y te cuidaré. Prometo que nunca nos iremos a dormir enfadados y haré todo lo que pueda para desenfadarte y para desenfadarme yo. Prometo tenerte paciencia y no enfadarme cada vez que vea desorden. Prometo ver las películas de astronautas que tanto te gustan. Y la verdad es que yo no entiendo, porque tú sabes que yo soy más de caricaturas y de romance. Prometo cambiar mis te lo dije por un vamos a resolverlo juntos. Prometo hacer de nuestro camino 1000 aventuras, aunque de eso también se encargará Dios. Prometo servir a Dios junto a ti, porque es lo que nos apasiona. Y hemos llorado y hemos sonreído, alzando nuestras manos pidiendo, orando por otra generación. Tenés y quiero formar una familia contigo, ser luz a donde vayamos. Hoy te elijo para que seas mi esposo. Si quiero amarte en abundancia y en escasez, cuando todo vaya bien como cuando todo vaya mal. Quiero pelear esas grandes batallas espirituales sobre todo. Quiero envejecer contigo hasta hacernos papás. Te acepto como eres y te ofrezco lo que soy como respuesta. Sé que Dios me seguirá capacitando para ser tu ayuda idónea cada día.
Dios es testigo de esta promesa que te hago. Y como escuché, creo en Dios, creo en Cristo y creo en el amor, porque el amor salvó mi vida. Y ahí también entras tú. Te amo. Delante de Dios y de estos testigos, así como lo prometió ante las autoridades civiles. Tomarás por su legítima esposa para servir con ella conforme a lo que ordenó Dios en el santo estado de matrimonio. Prometes amarla, honrarla, consolarla y protegerla en tiempo de enfermedad y de salud, en prosperidad y en adversidad, y mantenerse fiel a ella mientras viva los dos. Claro que sí. Claro que sí, prometo. Cuidarte, protegerte y amarte para siempre. Tomar a René Ninabanda Chela por un legítimo esposo para vivir con ella conforme a lo que ordenó Dios en el santo estado del matrimonio. Prometes amarla, honrarla, consolarla y protegerla en tiempo de enfermedad y de salud, en prosperidad y adversidad, y mantenerse fiel a ella mientras viva los dos. Sí, prometo amarte y cuidarte. Before we ever wrote a song, before you ever sang along, I knew you were only the only one I need. Before you ever came around or kissed me on my mama's couch, I knew your life was meant for me. Before we swayed, before that dance, girl, I knew you would be my one and only word. So you can give me this whole life with you standing by my side, 'cause I know I got what I need and
Together we'll be growing old. I will never let you go. My love is only for you.